Udah tuh. Eh, Mama. Dari mana, Ma? Dari pasar. Mama tuh. Mama. Oh iya. Nih, Pak. Apa nih, Ma? Kado. Kado. Dapat kado Masuk. kita. Iya, masuk dong ya. Malah dikasih kado tuh. Jangan-jangan dia ulang tahun nih. Coba gue lihat dulu tanggal. Bener pisan dia nih, tanggal 2 nih dia nih. Ulang tahun dia nih. Gue mau kompakin anak-anak nih. Gue suruh nyeplok dia. Biar rame nih. Wih, cakep. Abis-abisan malah bakalan gue ceplok dah. Mantap udah. Dijual mobil 2 juta. Wah, murah banget nih. Cuma kagak ada bannya dan remnya. Eh, buset. Lah, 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 lah. Ngaco nih iklan. Misi, Bang. Woi, Bill. Sini dah. Apaan, Bang? Dari mana lo? Dari depan, Bang. Oh iya, Bill. Tadi gua ngeliat si Malai. Dikasih kado sama bininya. Dikasih kado, Bang. Iya, Bill. Lah, ulang tahun kali tuh Bang Malai. Bisa jadi. Masalahnya tanggal 2. Yang setahu gua mah dia ulang tahunnya tanggal segini nih, Bill. Kira-kira lu mau kagak nih ngikut gua ngerjain dia? Enggak ah. Ntar Bang Malai marah lagi. Masalah itu mah lu tenang aja, Bill, itu urusan gua dah. Gimana, lu mau kagak? Yaudah deh, Bang, ayo. Biar rame kita ajak si Kemal sekalian ya. Yaudah yuk. Ayo dah, kita ke rumah Kemal. Ayo. Rumah tiap hari disapuin. Kotor lagi aja, kotor lagi aja. Ntar keramik juga lama-lama habis ini. Assalamualaikum, Bung Kemal. Waalaikumsalam. Tumben. Ada apaan nih kesini? Ini gue lagi lewat aja berdua si Nabil nih, mau ngajakin lo nyeplokin Malai, lo mau ngikut apa kagak nih? Lah, emang kenapa sih malah dikerjain? Hari ini dia ulang tahun, Mal. Mal, buset, dia diem aja. Lo budek, Mal. Bengong-bengong aja ditanyanya. Lo mau ngikut apa kagak? Ayo dah, kali-kali kita kerjain dia. Lah, itu dia mau, Bil. Lo mau ngikut apa kagak? Mau lah. Bener. Bener. Yaudah, Nabil duluan ya. Lah, Bil, tungguin gua apa? Yaudah ayo. Lah, bareng. Ayo. Eh, Mal, kita ketemu tempat biasa aja ya. Oke deh. Dah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bil, gua duluan ya. Iya, Bang. Udah ya. Ya. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa, Tong? Beli terigu dong, ada gak seperempat? Ada. Seperempat ya. Ya. Nih, Berapa, Pak Haji? Biasa. Oh ya, dulu. Terima kasih. Syukron kasir. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Taib. Ya rasa lu Malai, gua seblok nih pakai air. Rasa lu. Ya rasa ya Malai. Gua ngerjain Bang Malai pakai apaan ya? Hah, kayak di kandang ayam ada telur deh. Gua ambil dulu dah buat ngerjain Bang Malai. Wah, ini nih telurnya. Kena lu Malai. Lihat lu Malai. Mantap. Amat nih. Katanya pada janjiannya di mari nih. Batang hidungnya gak ada yang muncul atuh. Suwek buat bocah dah ah kalau lagunya. Gua ngadem aja sini dulu dah minum bocah. Hah. Ada mau pada ngerjain Malai. Atuh juga gak ada yang muncul ini. Kemal kagak ada, Nabil kagak ada, suwek banget. Ditungguin ya, kagak ada yang muncul pisan nih bocah barang atuh juga. Dijanji pada demari. Bang. Ya ilah, ilallah, bikin kaget gua aja lu, Bil. Bil, Kemal kemana sih? Gak tahu, Bang, paling lagi di jalan dia, Bang. Oh, lagi di jalan. Nah, lu bawa apaan itu? Terigu, Bang. Lah, gua mau air nih buat nyeblok dia. Kemana? Mana si Kemal ya, Bil ya? Gak tahu, Bang. Nah, itu dia, Bang. Lah, iya itu. Mal, sini lo. Gua tungguin Ayo, Bang. lu. Gue udah siap nih. Sama gua dari tadi sendirian ini. Wih, telur tembuhuk tuh. Udah siap Cakep, ini. Bil, kalau begini, Mantap. Bil. Biar bau sekalian ya, nggak Iya dong. cekokin kepalanya. Plak. Biasanya dia di mana, Bang? Biasanya mah di sono dia. Ayo, kita sono yuk. Lah, ayo dah, yuk, cabut yuk. Yuk. Bilang udah habis ya. Woi, rame-rame mau kemana? Ini Riz, gue bertiga pada mau ngerjain Malai. Malai kan hari ini ulang tahun. Lo mau ngikut gak, Riz? Wah, boleh juga tuh. Beneran gue bawa tali nih. Mantep banget dah tuh. Sekalian buat ngiket dia ya, Mal ya. Si Oke. Malai ya, di pohonan. Ya, Bil. Oke, Bil. Ayo, Riz, kita berangkat. Ayo dah, yuk. Yuk. Hei, Woi. ngapain lo? Biasa Joy, lagi nyantai aja. Lu ngomong-ngomong bayar buat apaan, Joy? Ini tadinya gue mau nyari kambing nih, gue mau kasih minum. Minum kambing. Lah emang kambingnya kemana? Tahu deh tadi gue cariin kagak ada itu kambing kemana? Tahu dah. Ah. Lah lu gimana yang punya kambing? Lah itu si Nabil buat tepung buat apaan, Bil? Lah, ini mah buat mas saya bikin gorengan. Oh gitu? Iya. Lai, gue pinjam handphone dong. Buat apaan sih? Gue mau buka Facebook ah. Ya udah tapi jangan lama-lama ya. Iya, lu mau tenang aja itu mah dah. Ntar lu yang aneh-aneh lagi statusnya. Agak. Ulang tahun dia, Bil. Apa-apaan aja. Ikut ah. Mal, lu Ikut, Al. Ikut, please. Ikat, ikat. Joy, ini ada apaan sih, Joy? Udah, lu diem aja, lu. Diam aja. Apaan sih, Mal? Eh, sakit baru gua kan, Bil. Ulang tahun, Malai. Siapa ulang tahun? Aduh, Mal. Aduh, lepasin Mal. Aja, Mal. Aduh. Aduh, Mal tega banget dah. Astagfirullahaladzim, Masya Allah, ada apa itu rame-rame ya? Lepasin Mal. Dasar lu pada lu. Aduh. Rasain lu. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Bah lu ente semua. Rasain lu, Joy, lu. Ada apa ini? Ah, kenapa Siram muka Pak Haji. La ilaha illallah. Ini apa-apa nih? Ada apa ini? Lagian siapa yang ulang tahun sih, Joy? Lah tadi gua kira lu ulang tahun. Soalnya tadi gua lihat bini lu ngasih kado ke lu. Ah, itu kado punya temen bini gua. Makanya lu nanya dulu. Ah, kado temen bini lu. Iya, kan kalau kayak gini, gua udah kayak gorengan tempe ditepungin. Lah, gua kagak tahu. Ya udah ya. Sekarang ente-ente semua minta maaf deh sama Malai. Ayo. Kalau gitu gua minta maaf ya lah ya. Iya, Joy. Gue juga ya, Bang, minta maaf. Iya. Saya juga ya, Bang Malai. Iya deh. Saya juga ya, Bang Malai. Iya. Nasib gua gimana ini? Woi, tolongin gua dong. Aduh, nggak ada nolongin gua lagi ya. Aduh, kalau begini mah. Aduh, dasar anak-anak zaman sekarang.